Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студи Гукъаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Не фсӕддонтӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ гуманитарон ӕххуыс бакодтой ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕнӕмӕнг хъӕугӕ дзауматӕ ӕмӕ хойрӕгтӕ арвыстой ӕфсӕддон цауты бынатмӕ. Рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ацы рӕвдауӕндонмӕ, уымӕн ӕмӕ кӕд-иу ӕй бацалцӕг кодтой, уӕддӕр ӕдзӕллаг уавӕр уыдис. Зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы аразынц рӕвдауӕндон. Сӕ раздӕры бӕстыхай уыд заууат уавӕры. Ныртӕккӕ арӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Ацы куыст у махӕн нӕ Ирыстоны цӕсгом, нӕ адӕмы цӕсгом. Мӕм хъуамӕ мах бӕлвырд, бӕлвырд кӕсӕм. Гранты ӕххуысӕй Ирыстоны хӕхты фӕзынд нырыккон инфраструктурӕ. Ӕрӕджы Хохы Санибайы байгом кодтой чысыл фысымуӕттимӕ комплекс. Ныридӕгӕн сӕ бабӕрӕг кодтой республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ дӕр. Дзанайты Барис видеобастдзинады руаджы архайдта Шанхайы ӕмгуыстады организацийы уӕнгтӕ цы паддзахадтӕ сты, уыдоны регионты сӕргълӕуджыты форумы националон хайы ӕмбырды. Республикӕйы премьер-министр уыд Цӕгат Кавказы федералон зылды минӕвар. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Шанхайы ӕмгуыстады организаци Уӕрӕсейы регионтӕн бирӕ ног гӕнӕнтӕ дӕтты. Основное преимущество региона – выгодное географическое расположение для пересечения Европы, Азии и Ближнего Востока. Хочу отметить, что наша республика активно взаимодействует со странами ШОС в сфере внешнеэкономической деятельности. В числе партнеров традиционно выступают Индия, Китай, Иран, Казахстан, Киргизия, Пакистан, Узбекистан, Таджикистан. Внешний торговый оборот в первом полугодии текущего года превысил 10 миллионов долларов. Регион имеет достойную производственную базу. Наша задача – выводить новых участников на международный рынок и расширять взаимодействие со странами Шанхайской организации сотрудничества. Абон республикӕйы мысынц базар фӕллойы дыууын дыууӕ азы размӕ цы террористон акт ӕрцыд, уый амӕттӕгты 2000 фыццӕгӕм азы дӕсӕм ноябры уӕлӕдарӕс кӕмой кӕнынц, уыцы ран срӕмыгъта террористтӕ дзы цы рӕмудзӕн ӕрмӕг бамбӕхстой, уый. Уӕд дзы фӕмард ӕхсӕз адӕймаджы, ӕхсайӕ фылдӕр та фесты алыхуызон цӕфтӕ. Ӕндӕр темӕтӕм. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр ӕвзӕрырдӕм нӕ аивта. Фӕстаг къуыри та ма Цӕгат Ирыстоны рынчынты нымӕц дӕр фӕкъаддӕр 4%, Дзӕуджыхъӕуы та 10%. Вакцинаци цӕуы дарддӕр, цӕрджыты 60% хъуамӕ ацӕуой иммунизаци. 184 000 адӕймаджы ныридӕгӕн скодтой прививкӕтӕ. Уыимӕ специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц коронавирусы ног инфекци. Фылдӕр тӕссаг у хистӕр кары адӕмӕн. Дыууӕ адӕймагмӕ пневмония разынд ӕмӕ рынчындонмӕ бахаудысты. Иннӕ рынчынтӕм рабӕрӕг респираторон вирусон инфекци, низ цӕуы ӕхснырсӕджы хуызы ӕмӕ сӕ дзӕбӕх кӕнынц амбулаториты. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ гуманитарон ӕххуыс бакодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Рауад егъау гуманитарон уӕз, фӕсивӕд сӕхӕдӕг батыхтой ӕмӕ бамбырд кодтой ӕппӕт хойрӕгтӕ дӕр. Ӕфсӕддонты ӕппӕт курдиӕттӕ дӕр сӕххӕст кодтой къоппыты дон ӕмӕ адджинӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ныридӕгӕн райдыдтой ӕмбӕхсӕн хызты хызтӕ аразын дӕр. Хими, биологи ӕмӕ биотехнологийы факультеты студенттӕ та сӕхи тыхтӕй сарӕзтой хус хъӕрмхуыппы парти. Ацы аз кӕронмӕ сӕ арвитдзысты ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ. До этого уже проходили у нас благотворительные акции, собирались финансовые средства, мы передавали их в благотворительные фонды, проводили концерт нашего заслуженного ансамбля «Иристон». Все собранные средства также передавались в фонд благотворительный в поддержку специальной военной операции. Ну и, в принципе, уже несколько маскировочных сетей в течение полугода были направлены. А выбор был ознаменован, что когда мы общались с ребятами и спрашивали, в принципе, чем помочь, нам отвечали, что Министерство обороны оснащает нас полностью. Единственное, вот очень сильно, говорит, сладкое хочется. Зӕронд Бӕтӕхъойыхъӕуы ис ӕрмӕст иу рӕвдауӕндон. 2016 азы йӕ сцалцӕг кодтой, фӕлӕ ног ӕнцонвадат уавӕрты архайыны бӕсты ам ӕййӕфтой къуылымпыдзинӕдтӕ. Къултӕ иу иннӕйы фӕдыл афазтӕ сты, суанг ма дуӕрттӕ дӕр нал гом кодтой. Ныртӕккӕ бынат аразынц ног бӕстыхай. Уый ӕнӕмӕнг дзуапп дӕтдзӕн ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Цавӕр къӕпхӕныл сты куыстытӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Мӕнӕ нӕ ног фундамент, кӕцы у хъӕбӕрдӕр ӕмӕ хуыздӕр. Раздӕр та дзы зӕгъӕн ис ӕмӕ уӕвгӕ дӕр нӕ уыд фундамент, зӕгъы куыстыты ӕххӕстгӕнӕг Гетойты Тамерлан. Уый аххосӕй бӕстыхай сси аварион, къултӕ афаз сты, фӕстаг азты та ма фӕзынд ноджы иу къуылымпыдзинад. Объекты дуӕрттӕ нал гом кодтой. Уый тыххӕй бахъуыд рӕвдауӕндон ногӕй амайын, уымӕн ӕмӕ йын ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд. Райдыдтам 7 сентябры, стӕм тӕккӕ кӕнӕм армировкӕ, къулты армировкӕ, къулты аразӕм, кӕнӕм гидроизоляци, сывӕллӕттӕн сараздзыстӕм ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ныртӕккӕ кусджытӕ аразынц къулты цӕджындзтӕм, бынаты кусынц 15 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы дыууӕ иуӕджы. Уыдзӕн дзы сывӕллӕттӕн ног, нырыккон рӕвдауӕндоны 60 бынатӕн ӕппӕт уавӕртимӕ дӕр. Цалынмӕ арӕзтад цӕуы, уӕдмӕ сывӕллӕтты сыхаг хъӕуты рӕвдауӕндӕттӕм нал раивтой. Ныййарджытӕн уыцы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зынвадат у, зӕгъы зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы хицау Цъыккаты Артур. Фӕлӕ уӕддӕр уавӕр ӕмбарынц. Сыхаг хъӕутӕм цы хъуамӕ ластаиккой, ӕмӕ адӕмӕн уыдис уый гыццыл зын сын уыдис сӕ ралас-балас ӕмӕ сӕ хӕдзӕртты ныууагътой, ерысты хӕдзӕртты. Ӕмӕ тыхсынц уыдон дӕр. Тыхсынц рӕвдздӕр цӕттӕ уа ууыл. Чи аразы абон рӕвдауӕндон, уыдон дӕр ӕмбарынц уыцы тыхстдзинад. Ма архайынц, цӕмӕй рӕвдздӕр сцӕттӕ уа. Рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ацы рӕвдауӕндонмӕ, уымӕн ӕмӕ кӕд-иу ӕй бацалцӕг кодтой, уӕддӕр ӕдзӕллаг уавӕр уыдис. Объект аразынц хъӕууон хӕдзарады министрады программӕмӕ гӕсгӕ. Подрядон куыстуаты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр афойнадыл сӕххӕст кӕндзысты. Рӕвдауӕндон йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн иннӕ аз июлы. Калоты Дзерассӕ, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы карджындӕр цӕрджытӕй иу фӕллойы ветеран, паддзахадон советы ветеран Любовь Радзивилова сбӕрӕг кодта йӕ ӕнусон юбилей. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайдта дзоттӕ ӕмӕ ӕндӕр хъахъхъӕнӕн хӕцӕнгӕрзтӕ аразыны хъуыддаджы. Куыста, танкӕтӕ кӕм цалцӕг кодтой, ахӕм куыстуаты. Йӕ цард сбаста педагогон дӕсныйадимӕ ӕмӕ дыууын азӕй фылдӕр йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кодта сабитӕн. Стыр ӕвӕрӕн бахаста фӕсивӕды хъомыладмӕ. Любовь Радзивиловайӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты хицауады уӕнгтӕ, администрацийы минӕвӕрттӕ, хӕлардзинады хӕдзармӕ ветеранты совет, уыимӕ 11-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Любовь Радзивиловайы схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ юбилейон майдантӕй. Адӕймаг уыйбӕрц куы фӕцӕра, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ис ын цы радзура кӕстӕртӕн, цы радзура йӕ сыхӕгтӕн. Ӕмӕ махмӕ хӕлардзинады хӕдзармӕ ӕрбацыдысты мӕнӕ сӕ сыхӕгтӕ. Ӕмӕ мӕнӕн загътой, абон ахӕм бӕрӕгбон уыдзӕни сӕ хистӕр сылгоймагӕн уый. Ӕмӕ мах дӕр бацархайдтам, цӕмӕй ӕрӕмбырд кӕнӕм кӕм скъолайы кӕм куыста, кӕм скъолайы кӕм ахуыр кодта, профсоюзты цавӕр профсоюзты уыди, парламентмӕ сдзырдтам, горӕты хицауадмӕ сдзырдтам, районы хицауадмӕ бадзырдтам, ӕмӕ иууылдӕр абон ӕрбамбырд сты. Ӕмӕ алчидӕр фӕндыди дзӕбӕх ныхас ын зӕгъын, ахъӕбысӕй кӕнын. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджыты сцымыдис кӕнынӕн ног бынат Хохы Санибайы афӕдзмӕ сарӕзтой улӕфӕн бынат 10 хӕдзары ӕрдзы хъӕбысы. Бонӕй-бонмӕ сӕм цӕуы фылдӕр адӕм. Ӕмӕ диссаг нӕу, рудзынгӕй хӕхтӕм кӕсын ӕмӕ кърантӕй суадоны дон нуазын кӕй зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕн. Проекты автортӕм ноджыдӕр бирӕ фӕндтӕ ис, бӕлвырддӕр ме мкусджытӕ радзурдзысты. Райсомӕй раджы райхъал дӕ, балкъонмӕ рацыдтӕ ӕмӕ Ирыстоны алӕмӕтаг рӕсугъд хӕхтӕ дӕ алыварс. Рог ӕмӕ сыгъдӕг уӕлдӕфӕй дӕ риуыдзаг сулӕф. Бӕлӕсты сыфтӕрты иугӕндзон сыбар-сыбур, мӕргъты цъыбар-цъыбур адӕймаджы зӕрдӕ рухс кӕнынц. Ацы цымыдисаг ӕнкъарӕнты фӕдыл Ирыстонмӕ мингай адӕм ссӕуынц ӕмӕ бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕнынц. Республикӕйы рӕсугъддзинад кӕм ис фенӕн, уыцы бынӕттӕй иу у Хохы Саниба. Чысыл хӕдзӕрттӕ дзы аразын райдыдтой фарон сентябры. Ацы аз сентябры та сӕмбӕлдысты фыццаг уазджытыл. Ӕдӕппӕтӕй 10 коттеджы. Уыдонӕй цыппар сты дыууӕбынатон, дыууӕ цыппар адӕймагӕн. Цыппар хӕдзары та стиль А-фреймы, ӕртӕкъуымонтӕ. Уыдон дӕр цыппаргай бынӕттӕ ис. Алы хӕдзары дӕр ис хицӕн хъармгӕнӕн аг, ис дзы кондиционертӕ, мидӕгӕй ӕнцонвадат. Ацы хӕдзары мидӕг уӕле уӕлӕ ис уат, фынӕй кӕм кӕнынц, уый. Ам мӕнӕ кӕм изӕры кӕм ӕрбатымбыл вӕййынц, мӕнӕ телевизормӕ кӕсынц, мӕнӕ ацы хуыссӕн уат ед кӕны диван раздвигаться, уӕртӕ уый дӕр. Мӕ дзы ӕрбацӕуынц бинонтӕ ӕрбацӕуынц, куы цыппарӕй вӕййынц, куы ӕртӕйӕ, куы фондзӕй. Мӕ ам баулӕфынц, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Ирыстоны. Хӕдзӕрттӕ дзуапп дӕттынц зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕн. Ацы ӕууӕлтӕм уӕлдай ӕргом аздӕхтой. Ардӕм уагъд ис инженерон хызӕгтӕ дӕр. Хъарм ӕмӕ уазал дон цӕуынц ӕнӕкъуылымпытӕй ӕмӕ хуымӕтӕг дон нӕу. Дон нӕм цӕуы къӕдзӕхы бынӕй. У суадон дон. Ибон ын йӕ хӕтӕлтӕ баивтам ӕмӕ дон цыд фӕхуыздӕр и. Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Кавказ мидӕг ахуызӕн дон нӕй. У сыгъдӕг дон, суадон дон у, цъитийы дон нӕу, фӕлӕ суадон дон. Мемӕ нӕ адӕм, хъӕуы адӕм дӕр, нӕ цӕрджытӕ дӕр, стӕй нӕм чи рбацӕуы, нӕ уазджытӕ, уыдон дӕр уыцы донӕй нуазынц. Хӕххон зӕхныв ивд не рцыд, уый проектаразджытӕн ахсджиаг уыд. Хӕдзӕрттӕ лӕууынц цӕджындзтыл, къахвӕндӕгтӕ та сарӕзтой къуыбыртӕ ӕмӕ обӕутты сӕрты, фӕлӕ ӕдасдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кастысты. Ам тӕссаг ницӕмӕй у. Улӕфӕн бынат аивдӕр рауад ӕмӕ ӕрдз дӕр нӕ бахъыгдардта, нӕ йӕ бамбӕхста. Ныр мын ацы къуыри ныссагътон нӕзытӕ. Мӕнӕ сӕ уынут уӕхӕдӕг. Сты ӕртиссӕдз нӕзыйы. Ӕмӕ ма абон дӕр уыдтӕн, мӕ иу ӕртиссӕдз та хъуамӕ уой туйӕтӕ, можжевельник, уыдон дӕр хъуамӕ мӕнӕ ныссадзӕм, мӕнӕ хамыты, мӕнӕ хамыты. Ерхам, куыд ӕй зӕгъон, рӕсугъддӕр мӕ хуыздӕр, уынын ӕй ӕз, уынын, кӕм дзы цы сагъд уыдзӕн, ӕви хсӕв райхъал вӕййын, мӕ хъуыды кӕнын, кӕм дзы цы ныссадзын хъуамӕ, йӕ уынын. Хӕдзӕрттӕ сарӕзтой гранты ӕххуысы фӕрцы, уый национ проект «Туризм и индустрия гостеприимства»-йы фӕлгӕты. Нӕ республикӕйы йӕ ӕххӕст кӕнынц дыккаг аз. Фарон ацы хъуыддагӕн рахай кодтой 130 милуан сомы бӕрц, ацы аз зынгӕ фылдӕр, 607 милуаны. Конкурсы ӕвзӕрстытӕ ацыдысты 15 амалхъом адӕймаджы. Сӕ проекттӕ сӕххӕст кӕндзысты 2024-ӕм, 25-ӕм азты. Конкретная поддержка заключается в 50% софинансировании создания быстро возводимых модульных мест размещения. Критерии отбора были не очень сложны. В первую очередь это нужен земельный участок, который предусматривает определенный вид использования, такой как рекреация. Кроме этого, к земельному участку должна быть подведена внешняя инженерная инфраструктура и наличие собственных средств в размере 50% от стоимости проекта. Ныр царды ауадзын хъӕуы ног фӕндтӕ. Райрӕзтыл куыст ныридӕгӕн дӕр цӕуы. Аразынц дыууӕ ног хӕдзары, панорамон абана ӕмӕ хӕрӕндон, арт кӕнӕн бынат, спортӕй архайӕн фӕзуат, бассейн, сӕрдыгон кинотеатр ӕмӕ дукани. Уӕдӕ алы уазӕджы хъуыдымӕ дӕр ам байхъусынц, бафӕрсынц, цы нкъарӕнтӕ йӕм сӕвзӕрд ам ӕмӕ йын цы нӕ фаг кодта. Ӕфсӕрмӕй нӕ, фӕлӕ хуыздӕрырдӕм ивддзинӕдтӕ саразыны тыххӕй. Ӕндӕр хӕдзармӕ куы бацӕуай, уазӕгуаты уӕддӕр лӕг фӕкӕсы. Сыгъдӕгдзинад у, куыд у, лӕг куыд уӕздан адӕймаг у, куыд йӕхи равдисы, цавӕр цӕстӕй дӕм ракӕса. Ӕмӕ дӕм хорз цӕстӕй куы нӕ уӕд уырдӕм нал бацӕудзынӕ. Фӕлӕ хъӕуы ацы куысты мидӕг. Ацы куыст у махӕн нӕ Ирыстоны цӕсгом, нӕ адӕмы цӕсгом. Мӕм хъуамӕ мах Бӕлвырд, бӕлвырд кӕсӕм. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц ноджыдӕр фысымуӕтты иу комплекс саразын, уый дӕр федералон ӕххуысӕй пайдагӕнгӕйӕ. Амалхъомты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕххуысы ахӕм механизм ахадгӕ у, къабаз йӕ фӕрцы стыр къахдзӕфтӕ акӕндзӕн. Дзӕзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Дедегкаты Мӕирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныр та зондабиты тыххӕй скъола «Интеллект»-ы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ республикон квиз «Игры разума», зӕгъгӕ. Ӕвзарӕн туртӕ цыдысты мӕймӕ рдӕг, финалмӕ рацыдысты аст командӕйы Дзӕуджыхъӕуӕй, Ӕрыдонӕй, Мӕздӕгӕй ӕмӕ Лагирӕй. Йӕ аразджытӕ сты культурон-патриотон ӕхсӕнадон организаци «Ирон фӕсивӕд» фыццӕгты змӕлды грантон ӕххуысы руаджы. Проекты сӕйраг нысан у историмӕ, культурӕйы къабӕзты зонындзинӕдтӕ парахат кӕнын, нӕ бӕстӕйы адӕмыхӕттыты традицитӕ зонын, советон салдӕтты хъӕбатырдзинӕдтӕ зонын ӕмӕ хъуыды кӕнын. Абоны бон кӕнӕм конкурс сывӕллӕтты хсӕн, скъоладзауты хсӕн, кӕм рабӕрӕг кӕнджыстӕм сӕ тыхджындӕртӕ, сӕ чи фӕтыхджындӕр уыджени, уыдонӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абоны бонӕй сывӕллӕттӕн фылдӕр куы дӕттӕм усы зонды зинӕдтӕ, уӕд махӕн дӕр уыджени хуыздӕр, нӕ сывӕллӕттӕн дӕр уыджени хуыздӕр. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут, стауал уын зӕгъын хӕрзизӕр.